Okay, birthday ng ating asong may sakit sa kidney. Yan, birthday, happy birthday. O yan ang cake mo, oh. O blow mo yan, oh. O, kamote. Happy birthday. Ay! Mapasok ka. Happy birthday. Ayan, oh. Kamote. May sakit ka sa kidney, kaya ang cake mo, kamote. Happy birthday, Yuri. Ayan ang birthday cake mo, kamote. Ayan, kasi may sakit siya sa kidney. Kaya kamote lang siya. Uy, sarap naman, oh, kamote, oh. Happy birthday, ha? Hop, wait. Happy birthday, may sakit sa kidney. Ayan, kaya kamote lang ang cake mo, ha? Bawal ka sa dog food, ha? Happy birthday, Yuri. Happy birthday to you. Happy birthday. Ang dali. Hindi naman pwede. Blow. Happy birthday to you. Kaya pag ang aso may sakit sa kidney, kamote. Kain na. Happy birthday, Yuri. Happy birthday. Bigyan na natin yung kanyang kamote. Ayan. Kain na. Ayan. Happy birthday, Yuri. Kain na siya. Kamote o renal lang ang pwede sa kanya. May sakit kasi siya sa kidney. Kidney problem. Kamote lang ang pwede. Happy birthday, Yuri. Happy birthday, Yuri. Happy birthday.